Hola, hola. Hoy les voy a mostrar cómo me ha funcionado mi aspiradora Xiaomi. Bueno, a mí en lo personal me gusta mucho, sobre todo por el color. Esa fue la razón especial por la cual la compré, porque así combina con la casa. Sin embargo, en funcionalidad, por lo menos para aspirar este tipo de pisos, mm, me ha salido muy, muy buena. Eh, por ejemplo, ahí los juguetes de mi mascota de repente sueltan como que es relleno. Eso sí, los succiona, por así decirlo, pero la llega a tapar. A veces marca la alerta ahí de que está tapada. Entonces, pues bueno, que manualmente hay que quitarlo eh, del filtro. Si se dan cuenta, bueno, aquí está un poquito rápido el video, pero pues la siento un poquito más manejable. No he utilizado otra como para darles otra referencia. Y bueno, al final ya nada más limpio la escobetilla. Ahí tiene 3 velocidades. Creo que esta es modelo desde el 2021, debe haber unas más actuales, pero yo les dejo esta por si les interesa.